Varvara Topalın adına gimnaziyası Kongaz küüyündän üüretim uuruna hem terbiya etmeyä artık 60 yıl izmet eder. Yortulu oluş üürenicileri, üüredicileri, başarannarı türlü yıllardan birleştirdi. Sıcak buluşmaklar, anmaklar, şakalı durumnar, bu atmosfera, angısını duydular herkezi, kim katıldı bu yortuya. O yortulu havezlän bizimnän dä bu sabaa okulun üüredicisi Marina Timofeevna Grozdeva, dokuzuncu klasın başaranı bu yılda Zinaida Macar, Yuliya Sıpçu dördüncü klastan hem dä Anastasiya Frangu birinci klastan paylaşaceklar. Nicä söleerlär, taa haşlayacekana bu haberlär bizä dä gelsinnär. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Bu çiçeklik içindä şindi bän isteerim duymaa bu yortuyu, angısını siz yaşadınız geçän aftanın bitkisindä. Sizin gimnaziyanız 60 yaşını tamamnadı. Bölä yortulara derindän hazırlanêr diil sade üüredicilär, administraţiya, ama hepsi üürenicilär, herkezi, kim bu ayleyi kurêrlar bu okulda. Çekettiynän o insannardan, kim izmet eder, kim temizlii yapêr, kim zavhozluk işini yapêr, herkezi kendi bir sıcak paycıızını bu uura koyêr. Kimi fotolarlan biz dä paylaşacez programanın sırasında, görecez, nesoy durumnar sizdä vardılar, ama ilktän isteerim siz annadasınız. Nesoy bu yortu sizä deyni, çünkü büün işleersiniz, büün üürenersiniz bu gimnaziyada, hem dä büün bu yortuyu var kolayınız bakasınız, nışannasınız. Nicä acaba geçti? 1964-cü yılda açıldı bizim okulumuz. Onuştan biz geçti afta yaptık ölä bir büük мероприятие, angısı 60 yıl, 60 yıl bizim okulaydı. 60 yıl bizim okulda açık kapular hem üüredicilerä, hem üürenicilerä. Hepsi savaştı вложить свой вклад, hepsi hazırlandı. Birazcık zorca geldi, ama biz sanêrız, ani o musaafirlär, angılar geldi, onnar vakıdı geçirdilär pek ii. Bän isteerim sizä sölemää, ani o musaafirlärlän, angıları bulundular sizin yortuda, te ne söledilär. O kadar sıcak karşıladılar, o kadar yalpak geçirdilär bu yortuyu, ani bu duygular taa üreemizdä çok yaşayaceklar. Acaba nelär bu yortuda geçirdiniz, ani insanın aklısında kaldı bölä sıcak bir karşılama? Biz isteeriz sölemää çok saa olun musaafirlerä, ani geldilär bizim yortumuza. Da ölä, с такими тёплыми, такие тёплые слова у них были в наш адрес. Biz savaştık, musaafirlär kendilerini duysunnar nicä evdä. Neçin zerä 60 yıl diil az. Diil çoktu, ama diil azdı. Onuştan за нашими плечами есть уже некий опыт, da biz savaştık, ani musaafirlär kendilerini götürsünnär, чувствовать etsinnär kendilerini da nicä evdä. Hazırlandık, uşaklar da hazırlandılar. İnsannar, angıları toplêêrlar, paklêêrlar. Öndercimiz dä, üüredicilär dä, hepsi savaştılar birär parça koymaa, da bizim мероприятиemiz geçsin üüsek uurda. Kimi fotoları soţsetilerdä göräkän, benim dikkatımı çekti turuncu renktä şiritlär mi, çemberciklär mi, göz rengi üüredicilerin boyunlarında. Onnarı da biz şindi göräbilecez. Bu naşeydi, bir yortulu simvoldu mu, bu bir ii havezdi mi sizdä? Biz savaştık almaa ölä simvollar. Biz çok düşündük, nesoy şiritçiklär mi, çemberciklär mi, nesoy biz koyalım, ani отличаться olalım musaafirlerdän. Onuştan düşündük, ani bizim okulumuz açıldı 1964-cü yılda noyabridä, noyabri 9. Onuştan turuncu, sarı, da düşündük, ani символ осени. Onuştan aldık bölä birär şiritçik turuncu da baaladık, ani biz belli olalım, belli olalım musaafirlerin arasında. Aha. Halizdän musaafirlär geldiynän, bekim biraz 10-20 yıl başardıktan sora, bekim kaybelerlär biraz, çünkü hep kadar kurumda nesoysa diişiklär olêrlar, nesoysa enilener, ne bileyim, odalar mı, duvarlar mı, insannar başkalanêrlar. Ama bu takım nışannan mutlaka bilärdilär, kimä varınca danışmaa, doorusuna, nereyi gitmää. Dooru, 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 dooru. Konţert mi oldu yortunuzda? Oldu konţert. Bizdä oldu выставка. Uşaklar çok, çok işlär hazırladılar güzün, güz için. Yazdılar resimlär, gözäl resimledilär, поделки yaptılar güzä deyni. Musaafirlär geldilär, gördülär, çok beendilär. Bundan sora biz onnarı açan karşıladık, yaptık концертную программу, gösterdik, uşaklar çaldılar, uşaklar oynadılar, annattılar gözäl şiirleri. Biz sanêrız, ani musaafirlär beendilär bizim мероприятие. Bir şiir, allim, angısı hepsini dalgalandırdı, yortulu bir şiir, o sizin başarınızdan okundu bu yortuda. İnsan, angısı bitirdi, 10 yıl geeri bitirdi bizim okulumuzu, ama gelämedi bizim мероприятиемизä. O yazdı ana dilindä ölä bir gözäl şiir, и посвятить etti onu bizim okula. Da bu şiiri annattı Sıpçı Yulä bizim мероприятиемиздä. Pek gözäl şiir. Yulä varınca onu şindi bizä annatsın. Biz sesleyecez bütün meraklan. Paalı okuluma 60. Paalı okuluma 60. Çok yıllar artık geçmiş. Açan seftä o açıldı, seftä uşak ayaa bastı, onun geniş basamına sevinmäklän üürendä. Ya bakın siz bu aula, çok sevinmäk oldu burada. Seftä dostluk, seftä sevgi, dünnedä ne var bilgi. Doldurdu üüremizi, da yaptı insan bizi. Üüredicilär, sizä saa ol deeriz ürektän. Uurunuz en önemli, terbiä etmää uşakları, üüretmää saymaa, yazmaa hem dooru yoldan gitmää. Okulu biz büün kutlêêrız hem ona dua ederiz. Olsun her kerä açık, dünnedä olsun birlik, üürenicilär gelsin, yaşamak ilerlesin. İsteerim sölemää, ani bu şiiri yazdı Olä Palik. O geldi bizim okula, diil mi? 10 yıl geeri başardı, ama şindi onun uşaa da geler bizim okula. Onuştan biz pek hoduluz, ani onnar, angıları başardılar okulu, şindi kendi uşaklarını da getirerlär da bölä gözäl şiirleri yazêrlar. Şiir gagauz dilindä. Belli, ani sıcak duygular kaldı üürenmektän bu kurum için, bu insanın, kim yazmış bu şiiri. Çünkü tutêr büündän-büün aklısında, nicä üürenmää gidärdi, ne okul verdi. Açan kendi uşacıkları da gider gimnaziya, hep tä ana olarak ta büün hepsini aklına getirer. Dooru. Yuliçka, saa olasınız. Şiiri üürenmişsiniz. Diil küçücük, büüyecek, ama yortuda gözäl duyguları yaşattı alem çoyuna deyni. Bizimnän taa birliktä bulunêr Anastasiya. Nastya, siz birinci klasın üüreniciykası, ölä mi? Ne annadacenız bizä? Bän annadacam bir şiir. Biz onu üürendik okulda. Çünkü birinci klasa gidersiniz, ölä mi? Şiirlärlän çekedersiniz. Artık okumaa bukvaları bilersiniz? Bileriz. Saymaa da bilersiniz? Birinci klasa giderim. Birinci klasa giderim. Bukvalıklan çantamda. Bukvaları üüreneriz hem tutêrız aklımda. A, B, V, G, D bilerim, yazıya da geçirerim. Birini unutmam, ki gücenmesin anam. Ne gözäl. Birinci klasta açılışında alem lineykada da annadıldı bu takım şiirlär. Mayıl olêrım uşakların gözäl gagauzçasına. Siz, Yuliya hem Nastya, aylenizdä dä mi gagauzça lafedersiniz? Bu diil sade okul bilgileri, ölä mi? Diil sade. Aha, kiminnän lafedersiniz gagauzça? Anamnan, maliylän, bobamnan. Sokakta lafedersiniz mi uşaklarlan? Lafederiz, hepsi lafeder. A gimnaziyada, aralıklarda? Aralıklarda da. Lafedersiniz? Lafederiz, da. Ne gözäl. O zaman sizä taa ilin olacek üürenmää dä. Gagauzçayı seversiniz mi? Da. Pek. Nedän? O gözäl. Ana dilimiz. O bizim ana dilimiz. Siz dä başaransınız bu yıl, ölä mi? Dördüncü klası bitirersiniz, geçeceniz orta uura. Bizimnän taa bir başaran, angısı en büük üürenicilerin birisi gimnaziyada sayılêr. Ölä mi, Zinaida? Da. Benim adım Macar Zinaida. Bän üürenerim Kongaz gimnaziyasında Varvara Topalın adına. Bu yıl bän başarêrım dokuz klas. İsteerim, başardıynan dokuz klası, isteerim geçmää üürenmää liţey okulunda. Başarınca orada 12 klas, sora isteerim gitmää üürenmää meduçilişçesindä doktora. Doktor uurunda bilgileri almaa deyni maasuz uurlarda, maasuz predmetlerdä üürencilär taa sık hazırlêêrlar kendini taa derindä. Sizdä bu uurda nicä? Dooru. Bu yıl bän savaşêrım акцентировать своё внимание biologiyada, himiyada, matematikada, rus dilindä. Neçinki onnar bana lääzım olaceklar, ani üürenmää bu uçilişçesindä. Uçilişçedä siz nedän bu zanaatı düşündünüz seçmää? Şindi annadacam. Bän isteerim olmaa doktor, neçinki isteerim kurtarmaa insannarın yaşamalarını. Şindiki vakıtta doktorlar, bän istämeerim birini küstürtmää, ama taa çoyu doktorlar, te insan girdiynän onun kabinetinä, srazu bakêr onun cöbünä. Bän istämeerim ölä olsun. İsteerim sölemää, ani te ne kadar taa çok o insan verer o doktora para, o kadar taa ii ona bakêr, taa gözäl onunnan lafeder. Bän istämeerim ölä olsun. Bän isteerim... Bu diil dooru. Bän isteerim halis ilaçlamaa insannarı. Bän sayêrım, ani insan kendisi sayasaydı, ani o lääzım bana bişey versin, o verecek. Benim işim ilaçlamaa onu. O kadar seversiniz insanı mı? Da. Onun için saalık isteersiniz insana. Dooru. Zor durumda saalıını getirmää, çevirmää geeri. Düşünmekleriniz çok gözäl. Allah yardımcı olsun sizä dä, gidin, ilerledin üürenmenizi. Saa ol. Da olun bir ii doktor, açan bölä açık can eriniz, istedikleriniz pak, temiz. Dooru. Bän koydum neetimä da sanêrım, ani bendä hepsi olacek. Mutlaka olacek. Çünkü yanınızda var kanata ana, boba, bölä üüredicilär, angıları yardımcı olaceklar bilgi uurunda. Sizdä hepsicii ii olacek. Bakêrım sizä hem dä bakêrım te o resimnerä, onnar da sizin. Dooru, onnar da benim. Birazcık onnarı gösterelim, aktaralım. Aktaralım. Bu resim, bu portret, bu resimi bän aldım internettän, beendim da resimnedim onu. Şindi göstererim te bu resimi. Onu bän resimnedim resim okulunda. Kalemnän bakêrım işleriniz. Seversiniz kalemnän resimnemää? Dooru, da. O natürmort, bu da natürmort. Bunu da bän resimnedim okul resimindä. Kaç yıl gezdiniz resim okuluna? 4 yıl gezdim resim okuluna, başardım bir yıl geeri da aldım diplom. Bana verdilär diplom. Aha. Resimnärkän acaba ne içinizdä yaşêêrsınız? Başka bir dünneyä mi geçirilersiniz? Başka gözlärlän dünneyi mi görersiniz? Nesoy bu dünnä? Deyecäm ölä, bu resimnemäk, o bendä nicä bir hobi. Neçinki kendi zanaatımı bän ayırdım. Ama isteerim sölemää, ani açan bän resimnerim o zaman, açan benim canım çeker, açan bän küsülüyüm ya da mutluyum. Hem dä isteerim sölemää, ani bän çok sevinerim, ani benim resimlerim alêrlar bir er konkurslarda da çıkêrlar üüsek uura. Aha. Hem te bu bir örnek nicä, bunun konkursu adı «Когда мы победим пандемию, будет». Bän bölä görerim, biz Dünneyi pandemiyadan sora. Da, dünneyi pandemiyadan sora. Bu resimi taa yakından da var nicä görelim, diil mi? Taa yakından da var nicä göräsiniz. Ne burada gösterdiniz? Bu bizim dünnemiz. Burada uçêrlar kuşçaazlar. Maavi gök. Da, maavi gök, ani gök kuşaa orada da. Ani dünnedä pandemiyadan sora, bän sanêrım, ani olacek mir. Usluluk. Da. Taa nesoy resimnär göstereceniz? Bu resimneri dä bän resimnedim resim okulunda. Neçinki te dedim, ani bän resimnerim ozaman, açan bän mutluyum ya da küsülüyüm. Te bu resimlär, bän onnarı var nicä getireyim nicä bir örnek. Bu resimi bän resimledim, açan bän Söläyin. Bekim mutluydum, bekim. Bunu da hep ölä. Bän bakayım sizin resimnerdä, neredä kullanmışınız boyaları. Onnar o kadar şıralı hem dä renkli. Sizin ölä haveziniz mi? Siz ölä kaldırêrsınız mı havezinizi bölä bu takım açık renklärlän? Dooru. Osa da bu sizin can durumunuz? Bän pek beenerim resimnemää taa açık kraskilärlän. Renklärlän. Da, renklärlän. Onnar bekim kimär kerä dä benim canımı nesoy bir ii havez getirerlär. Da. Onnara baktıynan mutlaka havezin kalkêr, sabaa vakıdında, bilmeerim, ciddi, ama gözünün önündä aşılêr sansın. Bölä erlerä isteersiniz mi gitmää? Ani kim istämeer? Kim istämeer? Ama yaşamak taa ilerdä, hepsi ilerdä bekleer. Da. Saa olasınız, Zinaida. Sevinerim tanışarkan bizim uşaklarlan, ani bölä açık-açık düşünerlär, açık-açık fikirlerini söleerlär hem dä uşaklarda naşı severiz, ani onnar doorusunu söleerlär. Biz, büüklär, taa biraz yaşamak yollarını geçärkän, biraz kontrol yapêrız kendi sözümüzä. Ama uşaklar ne düşünerlär, buna lääzım büüklär halis sesirgensinnär, saa olasınız. Döndüynim birazcık sizin liţeyinizä. Büünkü gündä kaç uşak gezer gimnaziyanıza? Büünkü gündä bizim okulumuzda 355 uşak gezer. Hepsicii üürenerlär. Hep var, 32 üüredicimiz var, angıları üürederlär uşakları. Savaşêrız üüretmää programaya görä uşakları. Çok sıra vardır karşılaştım bölä haberlän, ani gimnaziyanın başarannarı pay alêrlar region olimpiadalarında hem dä gözäl başarılarlan. Angı predmetlerdä taa çok başarılı çıkêr uşaklar? Savaşêr uşaklar almaa pay gagauz dilindä, istoriyada, matematikada, var hertürlü, var talant uşakları, angılarını üüredicilär onnarlan işleer, da uşakları yollêêr olimpiadalara, konkurslara. Ölä bir talantlı uşak, nicä Zina bizim okulda, o çok paya, biz savaşêrız onu pay etmää. Olêr ölä, ani pay olmêêr da, ama savaşêrız onu orada, burada yollamaa, herbir konkursta almaa pay. Var bizdä taa bölä talantlı uşaklar, angıları islää uurda kendilerini göstererlär. O zaman lääzım hererdä etiştirmää da, hererdä kendini göstermää. Göstermää da becermeklerini. Bän bilerim, ani özel dikkatlı gimnaziyada veriler gagauz dilinin üürenilmesinä, hem dä uşakların sözündä bunu da duyêrız, gagauzçayı bilerlär, kulturanın ilerlemesinä. Nesoy programada mı pay alêr gimnaziyanız? Biz katılêrız dördüncü yıl bu yıl, katılêrız programaya «Сфера расширения гагаузского языка». 3 yıl biz aldık ilk eri. Bu yıl da dördüncü kerä savaşêrız orada almaa pay. Savaşêrız, yalnız bişey yok nicä yapmaa. Hepsi üüredicilär savaşêr kendi свою лепту внести. Uşaklar da savaşêrlar, şiir dä yazêrlar, мероприятиелerdä участвовать ederlär, konkurslara çıkêrlar da, bän sanêrım, bu beterä bizi görerlär da vererlär bizä ilk eri. Siz öncä dä taa ileri gimnaziyadan vardır katıldınız başka üürenicilärlän programmalarımıza. Bilerim, ani gagauz halkına deyni önemli yortularda da pay alêrsınız. Alêrız yortularda, Kolada yortularında, «Пасхальный перезвон» vardı, ölä konkurslar, yortular vardı. Savaştılar uşaklar gözäl oyunnarı göstermää, şiirleri annatmaa. Savaşêrız, ne kadar vakıdımız olêr, savaşêrız herbir konkursta pay almaa, uşakları, talantlı uşaklarımızı gösterelim biz dä, da onnarı görsünnär. Gimnaziyanın, deyecez, istoriyasına biraz daldıynan, Baştan siz sölediniz, ani o ortaokul gidärdi, ama en ilktän, birazcık bän dä aktardım istoriyayı, bu gimnaziyanın istoriyasını, o gidärdi nicä bir filial birinci okulun, küüyün birinci okulu. 64-cü yılda açan, 64-cü yılda açan açıldı bizim okul. Bir yıl o oldu nicä filial okul, birinci okulun. Sora 65-ci yılda ona koydular, onun adını koydular nicä orta okulu, üçüncü orta okulu. Ötää dooru o oldu sekiz klaslı okul. Da 2016-cı yılda verdilär bizä adı, koydular bizim okulun adını Varvara Topalın adına. İsteerim sölemää neçin, neçin zerä bu insan, Topal Varvara Petrovna, çeketti işlemää bizim okulda, nicä bizim okulumuz açıldı. Самого начала. Onuştan insan işledi 47 yıl bu okulda üüredici. Da bu yılların arasında 32 o işledi önderci. Çoyumuzu o kabletti işä, çoyumuzu üüretti işlemää nicä lääzım. Onuştan biz çok saa ol deeriz ona, unutmêêrız onu. İsteerim taa bir laf sölemää, ani bizim bu meropriyatiyada aldı pay Varvara Petrovnanın kızı Tatyana Nikolaevna. O geldi bizä, o herzaman geler bizim okula. Herzaman biz getireriz akılımıza bu insanı. Savaşêrız unutmamaa, neçin, neçin genä söleerim, ani o bizi koydu yola, savaştı bizi üüretmää dooru. 60 yıl, o yarım asirdän zeedä, 50 yıldan zeedä, bu büük bir data. Büünkü gündä var şansınız kutlamaa bu yortuyu, kutladınız onu. Acaba büünkü gündä nesoy üüredicilär, nesoy üürenicilär çıkêrlar sizin gimnaziyadan? Neylän var nicä üüünäsiniz? Var her talantlı üüredicilär, üüredicilär dä, üürenicilär dä var her talantlı. Var, genä isteerim sölemää, ani bizim bu meropriyatiyaya geldi ölä insannar, angıları başardı bizim okulu, vraçlar da vardılar. Vardılar insannar, angıları işleer primariyada. Nicä biz bileriz, üürenicilär gider da alêr herkez kendi yolunu bu yaşamada. Onuştan nicä herbir okulda var ölä üürenicilär, angıları işleerlär herbir erdä, da, herbir uurda, ölä, ölä. Siz bu gimnaziyada kaç yıl işleersiniz? Bän işleerim 25-ci yıl. A, sizdä dä yubiley. Çok uşak, kalem, kolverdiniz? Kolverdik, kolverdim. Nicä hepsi üüredicilär, savaşêrız вкладывать душу в детей. Bän isteerim sölemää, ani bendä bu yıl hem классное руководство, hem dokuzuncu klasta, hem dä birinci klasta. Onuştan bana benim dokuzuncu klasım ölä yardım eder bu ilk birinci klaslan götürmää kendini. Birazcık zorca geler, ama te Zina Macar benim klasımda var taa ii uşaklar. Hepsi uşaklar ii, biz yok nicä söleyelim, hepsi uşaklar ii, ama hepsini gösterer kendini birazcık o takım ne gösteräbiler, ölä, ölä söleyecez. Ama açan yardımcılar var, üüredicilär taa ilin, taa ilin, dooru, taa ilin, ölä, ölä. O zaman çıkêr, ani siz kendi üürenicilerinizi üüredersiniz, nesoysa uurda, bekim küçük uurda, ama genä üüredici olmaa taa küçücüklerinä. Ölä, ölä, dooru. Ona yardım ederlär, da olêrlar aralıklarda da üüredici olêrlar klasta bu küçük uşaklara deyni. Bölä örnektä, Zinaida, zor mu? Nasıl duyêrsınız bu ara? İsteerim sölemää, ani halis üüredici olmaa çok zor. Kimär kerä, açan Marina Matveevna gider neresä da brakêr bizi kişizlarlan, ani biz bakalım birinci klası, bu çok zor, onnarı hepsini lääzım üüretmää, onnar şindi taa küçük, da onnara zor bişey naşey annatmaa, ani onnar annasınnar. Da bu halis zor. Zor zanaatların birisi. En büük başarılarınız ne sayêrsınız acaba kendi üüredicilik zanaatınızda? Nicä söleyim sizä, biz açan işideriz, ani bizim üürenicilär kalktılar üüsek uura, işideriz onnardan, ani onnar getirdilär küvä, gösterdilär kendi üüsek uurlarını. Biz dä hodullannêrız bundan, ani biz dä onnara nesä üürettik onnarı, koyduk, свою частичку в них вложили. Onuştan bän sanêrım, ani herbir üürediciyä pek ii geler, açan görer высокие результаты своих учеников. Ama üürenmektän kaarä var başka da yaşamak okulda, ölä mi? Yuliya, siz ne seversiniz yapmaa üürenmektän kaarä? Deyecez, ne dä vardı hobi, üürenmiş tä resim okulunda. Bän severim resimnemää, gitmää театральный Кружок, dooru. Gezersiniz mi? Giderim. Gözäl. Severim çalmaa. Nastya? Bän beenerim resimnemää, bän beenerim oynamaa. Hem dä alelem üürenmää. Da. Bukvalık sizä aar gelmesin çantanızda. Bunu dilerim. Saa olasınız bölä gözäl yortunuzlan paylaşmak için, ani katıldınız programamıza. Birazcık ayırdık sizi üürenmäk proţesindän, ama bölä işleri lääzım annatmaa, onnarı da lääzım bildirmää bizim insana. Hem dä bizim ne kadar gözäl gagauzçamız uşakların sözlerindä öter, bunu da lääzım göstermää. Sizä zaametiniz için saa olunuz. Kızlara, sizä dä gözäl ii başarılar. Gözäl başarmaa klasların dokuzuncu, dördüncü, hem dä kim dä çeketmiş bu yıl sade üürenmää. Yollarınız açık olsun. Saa olun, çok saa olun sizä, ani çaardınız bizi bu gözäl programaya. Saa olun, ani gördünüz bizim мероприятие. Çok saa olun. Mutlaka, herzaman sevineriz, savaşêrız katılmaa hem dä onnarı da açıklamaa. Musaafirlerimizi geçirärkän isteerim sizin dä aklınıza getirtmää, bizim siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Varvara Topalın adına gimnaziyasından üüredici Marina Timofeevna Grozdeva, bizimnän birliktäydi dokuzuncu klasın başaranı Zinaida Macar, bizimnän birliktäydi dördüncü klasta üürenän Yuliya Sıpçu hem dä Anastasiya Frangu. O da bu yıl seftä gitti gimnaziyaya üürenmää, eni bilgilär için. Musaafirlerimizi geçireriz, programamız da ilerleer.